Have you looked at the car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Ask them for help. Gofynnwch iddyn nhw am help. Gofynnwch iddyn nhw am help. Gofynnwch iddyn nhw am help. Don't tell anyone. Paid â dweud wrth neb. Paid â dweud wrth neb. Paid â dweud wrth neb. How much sugar did you give them? Faint o siwgr nes di roi iddyn nhw? Faint o siwgr nes di roi iddyn nhw? Faint o siwgr nes di roi iddyn nhw? You must hide the knife. Rhaid i ti guddio'r gyllell. Rhaid i ti guddio'r gyllell. Rhaid i ti guddio'r gyllell. It's difficult for them to see the car. Mae'n anodd iddyn nhw weld y car. Mae'n anodd iddyn nhw weld y car. Mae'n anodd iddyn nhw weld y car. I am going to walk the dog. Dwi'n mynd i fynd â'r ci am dro. Dwi'n mynd i fynd â'r ci am dro. Dwi'n mynd i fynd â'r ci am dro. I am going to invite him. Dwi'n mynd i'w wahodd o. Dwi'n mynd i'w wahodd o. Dwi'n mynd i'w wahodd o. Go to the optician. Cer at yr optegydd. Cer at yr optegydd. Cer at yr optegydd. Have you listened to the program? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? What's the difference between a giraffe and a bird? Be di'r gwahaniaeth rhwng jiráff a deryn? Be di'r gwahaniaeth rhwng jiráff a deryn? Be di'r gwahaniaeth rhwng jiráff a deryn? Put the money in the box. Rhowch y pres yn y bocs. Rhowch y pres yn y bocs. Rhowch y pres yn y bocs. We will be waiting under the bed. Fyddwn ni'n aros dan y gwely. Fyddwn ni'n aros dan y gwely. Fyddwn ni'n aros dan y gwely. If I was smaller I could live in a box. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. How many of them will be there? Faint ohonyn nhw fydd yna? Faint ohonyn nhw fydd yna? Faint ohonyn nhw fydd yna? Dad. The devil is at the door. Dad, mae'r diafol wrth y drws. Dad, mae'r diafol wrth y drws. Dad, mae'r diafol wrth y drws. Did you tell them? Yes. Ddudest di wrthyn nhw? Do. Ddudest di wrthyn nhw? Do. Ddudest di wrthyn nhw? Do. Will the children listen to her? Yes. Neith y plant wrando arni hi? Gwnân. Neith y plant wrando arni hi? Gwnân. Neith y plant wrando arni hi? Gwnân. Send them my regards. Cofia fi atyn nhw. Cofia fi atyn nhw. Cofia fi atyn nhw. I wouldn't want you to fall. Allwn i ddim isio i ti gwmpo. Allwn i ddim isio i ti gwmpo. Allwn i ddim isio i ti gwmpo. Why should I hide from them? Pam dylwn i guddio rhagddyn nhw? Pam dylwn i guddio rhagddyn nhw? Pam dylwn i guddio rhagddyn nhw? Let's listen to the next track. Dewch i ni wrando ar y trac nesaf. Dewch i ni wrando ar y trac nesaf. Dewch i ni wrando ar y trac nesaf. I wouldn't have been able to solve the problem without her. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. How much do they owe us? Faint sydd arnyn nhw i ni? Faint sydd arnyn nhw i ni? Faint sydd arnyn nhw i ni?